¿Por qué no hay más gente hablando de hormigas que explotan? Son como los héroes de acción de la naturaleza. Entonces, ¿qué pasa con estos insectos explosivos? Les presento o como me gusta llamarlas, las hormigas boom. Cuando se sienten amenazadas, estas hormigas pueden hacerse explotar. Rompen sus propios cuerpos para liberar una sustancia pegajosa y tóxica que atrapa y mata a sus enemigos. Es como el máximo sacrificio por el equipo. Y escuchen esto, aunque la explosión es dramática, en realidad es un mecanismo de defensa de último recurso. Tienen agallas, literalmente. Así que la próxima vez que piensen que su trabajo es difícil, recuerden a la hormiga que explota.